Yo, what's up guys, balik lagi bareng gua di channel Ade Gunawan. Oke guys, jadi di video kali ini gua bakal ngasih tutorial lagi kepada kalian karena ada yang request juga. Thank you banget buat yang request sehingga gua ada konten ya. Jadi di sini gua bakal ngasih tutorial bagaimana cara mendapatkan sound effect yang ya lucu gitu kan, yang buat memberikan nuansa lebih berwarna ke video kita. Ngomong apaan sih? By the way, sorry ya kalau misalnya banyak suara-suara aneh, suara kendaraan atau apapun. Ya karena gue ngerekordnya sore ya, jadi banyak kendaraan lalu lalang ya. Kampret emang. Oke, pasti kalian semua udah tahu lah ya sound effect itu kayak gimana. Buat kalian yang belum tahu apa itu sound effect itu kayak gini guys. Oke, jadi itu dia contoh, hanya contoh doang sound effect ya. Jadi sound effect itu kayak gitu guys, efek ketawa, kaget atau apapun. Oke, nggak usah berlama-lama, kita langsung aja ke tutorialnya. Oke, jadi yang pertama, kalian download video ini, video yang sedang kalian lihat ini, video gua. Kalian download, tapi downloadnya itu bukan format MP4 tapi berbentuk MP3. Gue udah upload bagaimana cara mendownload backsound ala YouTubers. Kalian bisa cek video gue sebelumnya, atau kalian bisa langsung klik link di atas ini. Kalian klik itu bagaimana cara mendownload backsoundnya. Kalian download dengan menggunakan format MP3 guys. Oke, jika kalian udah download video ini, kita langsung aja ke tutorialnya. Oke guys, jadi yang pertama kalian download aplikasi MP3 Cutter guys, yang ini guys. Oke, di Play Store. Oke, kalau misalnya kalian malas buka Play Store, gua udah sediain link Play Store-nya di deskripsi, jadi kalian langsung aja download. Oke, jadi kita langsung aja buka aplikasinya guys. Nah, kalian pasti langsung menemukan halaman seperti ini. Yang pertama, kalian klik folder yang bertuliskan cut a song or music. Kalian buka, kemudian kalian cari video gua yang udah kalian download tadi. Dan di sini gue cuman ngasih contoh doang, gue udah nyediain 5 sound ya yang ini. Jadi gue buka. Oke guys, jadi pasti langsung muncul tampilan seperti ini. Gue bakal coba untuk play dulu, oke? Oke, jadi itu dia kumpulan sound effect-nya guys. Jadi gua bakal ngejelasin satu persatu, oke? Di sini ada tombol zoom in atau zoom out ya. Jadi kita langsung aja zoom out. Zoom in guys. Nah, kayak gitu. Jadi langsung kelihatan ya. Nah, di sini tuh ada tombol kayak gini guys. Atau petunjuk kayak gini. Jadi ini tuh akhir dimana audio yang kalian bakal di cut gitu guys, atau dipotong. Kemudian ini awalnya ya, dimana audio kalian bakal dimulai. Kita pilih di awal aja. Aduh, sorry banget ya kalau misalnya banyak suara kendaraan ya, karena ini di pinggir jalan guys. Oke, jadi kita langsung aja tarik. Nah, ke samping kayak gini. Kita coba apakah sound effect yang pertama itu berada di sini guys. Nah, itu deh kan. Kita ulangi lagi. Nah, jadi itu sound effect yang pertama. Oke. Jadi kalau misalnya kalian udah seperti ini, kemudian kalian klik icon save yang di pojok kanan atas ya guys, yang ini. Kalian klik. Kemudian kalian pilih tipenya. Ubah tipenya itu menjadi musik guys. Jangan ringtone, oke? Kalau misalnya ringtone nanti nggak bisa dipakai di video kalian. Kita klik musik. Kemudian kalian masukkan nama sound effect tersebut. Jadi bebasnya sound effectnya itu mau kalian kasih nama apa. Gua biasanya untuk itu gua kasih nama Bruh guys. Bruh. Kalian bebas ya mau atau apapun ya. Kemudian kalian klik save. Nah, sound effect yang udah kalian potong itu udah berhasil guys. Bisa kalian lihat di file manager. Oke, jadi kita langsung aja ke file manager guys. Oke, kita udah ada di file manager.
Jadi biasanya hasil dari setelah kalian mengcut audio tersebut itu bakal otomatis tersimpan di folder media guys. Ini guys. Nah ini ya. Kita buka folder media, kemudian ada audio, kemudian ada klik musik. Nah, sound effect yang udah kalian cut itu ada di sini. Jadi kita coba buka aja, oke? Nah, itu kan udah, kita ulangi. Nah, sound effect yang udah kalian potong itu udah berhasil guys. Dan bisa digunakan di video-video kalian, oke? Mantap surantap. Oke guys, jadi itu dia tutorialnya. Jadi kalian hanya mengulangi aja terus step by stepnya. Ambil semua sound effect tersebut guys. Jadi gue bakal ngumpulin 20 sound effect gratis buat kalian di akhir video ini. Jadi kalian cukup mengcut video di akhirnya guys, oke? Jadi kenapa gue nggak langsung ngasih link di description box? Jadi gue ingin kalian itu berusaha bagaimana cara mengcut, cara memotong. Jadi kalian tahu gitu guys. Oke guys, mungkin segitu dulu video dari gue. By the way, ini pegel ya, karena gue pakai tripod ya. Jadi dipegang tripodnya, jadi kayak goyang-goyang gitu. Oke, mungkin segini dulu video dari gua. Thank you banget buat kalian yang udah nonton. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Oke. Jangan lupa untuk klik like, komen, dan subscribe dan share ke teman-teman kalian jika menurut kalian video ini bermanfaat. Oke. Sampai jumpa di video berikutnya. Lupa lagi nih Jay. Jangan lupa untuk follow Instagram gue di @_adigunawan karena gue jarang upload di YouTube, gue uploadnya di Instagram. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Dan gue Adi Gunawan. Bye bye. Assalamualaikum. Bruh.